Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq byanlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq lar ma de. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, kakhof-eu garkawv mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu Miqyaer-euq bawqtov garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aqdui tsawrhaqzaq iqbax yaf pyeuf-eu gar kakhof naeqlaf-eu laer Miqyaer aqjox-aer boftov tov-eu nga. Miqyaer aqdui-anr aqjeq baqdanae ya kakhof ta. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer mrlaeq-awr, yarkhaq dartaq-euq mirnae, yarkhaq dartaq-euq yarkhaq maeqdzaq khoer bibuq-ir ni kakhof-eu garma Miqyaer pov-eu mae. Miqyaer nae bawqtov tov-awr kakhof-eu Garma-aq, jan-eu jeq mae. Teumirnae, aqdui jan-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu jeq navmaqtser huiqdzaeq mae. Arnavni mrsaef lef khawf gardanr maqtsoeq-a. Jan-eu baqdanae taef-aer Miqyaer-euq kakhof-eu jeq yanya-eu taefmae. Jan-eu heujeq mae. Aqdui-euq gharduq Miqyaer-euq bawqtov mae. Miqyaer nae aqdui gharduq tov-euq bawqtov-aq, aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq yanya-euq mae. Mr-eu shar-eu jeq baqdanae ya-eu maqngeur-a. Mr-awr shar-awr kakhof-eu jeq mr yanya lawnmr-aq, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, khanqsaer jaev khar ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu laer aer-eu jeq-aq, yawmuiq jeq-anr kakhof-eu maqngeur-a. Yawlaeq jeq-anr kakhof-awr bimuiq bidzaq lar-eu jeq mae. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer yawlaeq yawca iqbax mr-awr laeq-ir-euq baqdanae, Miqyaer aqdui tsawrhaq-anr yarkhaq darcaev taq-eu jeq-aq, yawmuiq jeq maqngeur-a. Yashir-eu jeq mae. Shir-eu jeq-anr nae bibuq ir-eu gar aermawf mae. Miqyaer-aq, mqmir maqbae minav-aer nae tsawrhaq tiqpav na deuq kakhof-eu jeq yani tserdov taq-euq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 4, yawhuiq 1 yawnyir 4-anr hawsher. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi muiq-awr shawr-awr, iqbax taqkhar maqbi yani mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer nae, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq bawqtov-aq, aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq noeqcaev-awr tov taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq taq-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu huiqdui dui-eu guiqlanq khoer, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq zaqyo lafkhoer aqdui-anr biflaf-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr jaceuq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq gharduq Kali kamq shir-euq baqdanae, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, aqdui yabuq ir-eu mae. Heugar hawngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq arnavni huiq-eu nga. Maqaer jircoer ni huiq-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq-anr ghoe-eu lafkhoer, aqyawf nae noeqtmq taq-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr mrbyan-eu gharduq laeqhmq taq-eu, yaf taq-eu jeq aqdui-anr bisiq bimawr naeqlaf-eu mae. Aryamq tsaqlar ngae, mrbyan-eu gharduq Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu garkawv khoer-aq, yawqjeq navluf-eu uqduq pyeuf-eu Kali-anr, mq khawr-eu mir khoertav khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf bigawf bibawv ler-eu jeq pyeuf mae. Dawqtawvluf Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Ardanq bae ngae nae Miqyaer aqyawf nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu jav-eu mirnae, Kali lafkhoer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq aqdui-anr tserdov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, aqdui kakhof-eu jeq yanya ni Miqyaer-euq bawqtov mae. Miqyaer-aq, aqsurghaq kakhof-eu jeq biya le laer aqyawf nae noeqcaev taq-euq lafkhoer aqdir bipyeuf lar-eu mae. Aryamq tsaqlar ngae, tsertaq-euq tsawrhaq-anr kakhof-eu jeq biya ni kur-eu mae. Kur-eu tsawrhaq khoerdeuq aqjox-aer jannya-eu nga laer aernar, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu mirnae jannya-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq dawq baqdanae yagaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr ghoe-awr kurgar yagaq-eu mirnae, jan-eu tsawrhaq noeqpov noeqpar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 3, yawhuiq 18 yawnyir 3 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf nuima par-awr, yaq yawnyir tiq ghaq lof-aer maqpyeuf lar-euq khoerkeuvni, nawmaf mqtav mirkhanq-anr maqya urler-a laer aernaeq-eu mae. Kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae arpoeq maqbif-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Mr-awr shar-awr nae yanya-eu maqngeur-a. Jan-eu lafkhoer nae Yeqsur Kali kakhof naeqlaf-eu mirnae yanya mae. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 24, yawhuiq 3 yawnyir 24 lafkhoer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr yawf ngaef-aer bif le-awr, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler tsanrler ni jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq bawqtov-aq, arnavni muiq nga. Aqdui mrlaeq-eu mirnae yarkhaq darcaev taq-euq khawf, yarkhaq maeqdzaq teu khmq-anr bibuq ir-eu gharduq, Yeqsur-anr bi khageuf ni laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr khageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq daef-eu jeq ya-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daefnya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 5, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqur ler nya-eu uqtaf, mawr khawf maqya mawr-ar laer aer-eu mae. Aqjox-aer yadaef pov-awr nae urler nya ta laer aer nar, yawqha nae mr-euq yawbanq yawlaeq byaerdzae jir-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr Yeqsur-anr jan-eu mirnae, iqbax pyaeqnaeq-eu deuq ya urler-eu mae. Yawqghaq navluf iqbax yaq mirnae, yawqghaq navluf yanoeqpov yanoeqpar-awr, Yeqsur-anr yajan mae. Iqbax pi-awr Miqyaer mirkhanq-anr maqur ler nya-a. Miqyaer maqkhageuf-a. Nuinoeq yawoer, yawdaef daef-eu yawoer, mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu yawoer byaerdzae jir-awr, nuinoeq yawshuif, yawdaef daef-eu yawshuif, mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu yawshuif pyeuflar-awr, ircuf shaw-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yawqha-euq lafkhoer bijawr urle-eu tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq-anr urler nya mae. Teulof-aer maqpyeuf lar-euq khoerkeuvni maqur ler nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-euq beu tawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq, Yeqsur-anr khageuf-eu tsawrhaq taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu deuq-anr, kakhof-eu jeq yaluf-eu deuq-anr, cawba cawba-aer tiqjawr sar-iq tiqjawr bimuiq davlar davlar-aer bimuiq bishawr lar-eu mae. Teubaqda nae mq khoertav jawr-eu Aqda byan-eu lof-aer jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf lafkhoer bibyan lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr khageuf-awq. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Yeqsur mirtsaq khoertav uvlanr le ngae khanqsaer ya-awr, Yeqsur naeq-aer ya uvlanr-eu mae. Teumirnae, teunav taef-aer maqngeur-a siq. Aqyawf-euq zaq pyeuf nar, jeqbir khawf of-eu mae. Yeqsur Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer yani, aqyawf naeq-aer aqdui yadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, jeqbir khoer Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Miqyaer nae tovtaq-euq bawqtov mae. Miqyaer nae bawqtov tovtaq-euq lafkhoer aqdui daef ur jawr ur nya nar, Yeqsur Kali pyeuf-eu lof-aer aqdui khawf pyeuf nar, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-eu jir yawshuif khawf ya-awr, yadaef yajawr-eu uqtaf, Miqyaer-euq jeqbir ya-awr, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya uvlanr-eu mae. Teumirnae, aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, jan-awr kakhof-eu jeq ya-eu jeq huiqdui dui mae. Teumirnae, kakhof-eu jeq aqjeq nae kakhof-awr, kakhof-eu jeq aqjox-aer yanya ta laer aer nar, Yeqsur tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu bawqtov-aq, Yeqsur-euq siq nae kakhof-eu mae. Pyur khawr-eu shuir lof-aer ghae-eu piq-ir byov-ir nya-eu jeq bif-awr yaerkhof taq-euq maqngeur-a. Marbyawf marnar, tiqpawf-iq maqbaw-eu yawryaq-anr dur-eu Yeqsur Kali-euq siq, aqdui-euq iqbax gharduq lawrdan-euq mirnae, arpoeq khavdui dui-eu Yeqsur-euq siq nae aqdui-anr yaerkhof naeqlaf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq shaq-awr loq-eu jeq Miqyaer siqnya mawrnya-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu dawqtawvluf lafkhoer aqyawf aqdui-anr kakhof-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq khawr-eu, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqdui-anr aqyawf-euq ghawrmawr bifnaeq laf-eu mae. Aqyawf yawmuiq yawshawr jawrduq-anr urler ngae, cifmyaef khawr-eu mawrner mawr yaq-eu siq yur-anr urler-euq maqngeur-a. Aqyawf aqyawf-euq siq yur-anr urler-euq mirnae, aqdui mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq yani aqyawf janr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jeqzaq-eu siq khawr-eu jeqzaq lawr-euq laekur khoer, shiqshaq jir paw maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq-anr byavsaef naeq ngae, shiqshaq jir paw muiqlar shawrlarni janrnya nar, Kali-euq siq arnavni par janrnya dzaeq-eu nga. Kali-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, marbyawf tiqpawf-iq maqbaw-eu aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Aqyawf-euq siq-aq, aqdui-euq siqnya-eu nuima lafkhoer anr-eu banq-eu mur-eu deuq-anr tsiqshawr naeq-awr, daefluf-eu Miqyaer-euq gharduq mrnya sharnya ni janrnaeq laf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr kakhof-eu-aq, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr yabuq-ir ni kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Aryamq tsaqlar ngae, garkawv khoer aqyawf sarkir kamq dovlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Lafyaq khoertav kharkamr shir-euq tsawrhaq yawqghaq navluf yaqkhaer yaqgar yadaq-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Yeqsur iqbax maqanr-eu khawf, aqdui-euq iqbax baqdanae yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-eu mae. Teu baqdanae, Yeqsur aqdui gharduq daqdan-euq mirnae, aqdui yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yabuq ir-eu ma. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9, yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf cardawq yawshuif heulof-aer car-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, saef-eu jeq-anr yadaq-awr ghawrmawr lawrdan naeq-eu lafkhoer, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf Miqyaer jawrgar ghofkeuv larni, nawr sheuqkhof ha naeqlaf-eu mirnae, nawr sanqbof paryo-anr yur-awr jmq diqtaq-eu pan-eu nawr mr-eu geur-eu ghaq pyeuf-eu mae laer carcar-aer jaceuq-eu mae. Tsawrhaq 144000 ghaq khoer-aq, dzoeqdzaq nuirmanq daefluf-eu jeqzaq khoer oeqmawr hawr-eu aqyuif aqtsu khoerdeuq-euq maeqshi yawfluf mae. Aqyawfmaf aqcawq maqcar nya-eu cardawq yawshuif tiqbymr carluf mae. Cardawq yawshuif khoerbymr-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq-euq lafkhoer nae tserdov ghaq taq-euq kakhof-eu jeq yaghaq-euq 144000 ghaq teudeuq taef-aer carnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr mq khoertav jawrluf-eu kakhof-eu jeq yaghaq-euq 144000 ghaq teudeuq-aq, iqnan aqdui mirtsaq khoertav jawrluf-eu jan-eu Kalizaq deuq dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Ngar ghae tiqnan keuvlar nar, aqyawfmaf lof-aer mq khoertav-anr yajawr ma. Ngar ghae Yeqsur-euq siq nae yaerkhof taq-euq kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq ma laer binoeq tmq binoeq mawr-eu gharduq mae. Jan-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf mqtav mirkhanq-anr Miqyaer-euq maeqshi lekeuv nya taef-a. Tsawrhaq teudeuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, mq khoertav-anr yajawr ler bae bae-eu deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 34 yawnyir 22, yawhuiq 34 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof taef-a. Aqyawf-anr tanqsar ler-eu deuq luq-ir ser-ir gar maqya keuv-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-anr yawhaiq deuq-euq baoq uqmov nae kakhof naeq ma laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr muir-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer nae aqyawf aqdui-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir zif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrhaq-anr aqyawf bibuq ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir zif-eu sarjax dzaqtaq-eu mae. Aqyawf-aq, muiq-eu shawr-eu ghaq khawr-eu baoq huiq-eu ghaq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu jan-eu Kalizaq deuq-or, aqmyanluf aqyawf-anr ghoeghoe-aer lafjeuq shar-awq. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqcaevler nya-aer, aqdui-anr kakhof mawf-eu nuima jav-eu mirnae aqyawf-anr ghoe-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 103:24, 103:24 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr shir-eu mirkhanq-anr maqya keuvni, aqyawf ngaq-anr hawpir-awr, ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq biflaf-euq mae laer aer-eu mae. Jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-anr, iqnan jawr-eu deuq-anr khawf, Miqyaer aqyawf yawmuiq-aer hawpir luf mae. Shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr maqbi ir ni khawf, aqyawf hawpir luf mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, jan-eu nuima zifdan ni taq-awr, Miqyaer dawqpae taeqni jawr-awq. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-anr ngaeqghae-eu gharduq hawr-eu, iqbax khar noeqpov tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq ngar oe ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq mae. Aqyawf oe-eu-aq, kakhof-eu gharduq kamq shir-eu laer oe-awr kamq shir le-euq mae. Yeqsur kamq shirdan le-euq baqdanae, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-awr yarkhaq darcaev taq-eu jeq-anr, Yeqsur nae daqdan-euq mirnae, aqdui buq-ir-awr kakhof-eu jeq ya-euq ma. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 36, yawhuiq 3 yawnyir 36-anr hawsher. Teubaqda nae Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqkhar geuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq maqya nya-a. Miqyaer nuima paer-eu jeq, Yeqsur-anr maqkhar geuf-eu deuq-euq khoertav jav-eu mirnae, maqjan-eu deuq-aq, yarkhaq dar gar yadaq mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqganr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqganr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Oeqcoer zaqgeu-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq yanuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zaqgeu-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq yanuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.